Komandu sei bolu urjente ofisiais suku ne'ebé horisehik hateke de'it ema baku malu iha ninia oin iha Bidau Masaur. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, hato'o asuntu ne'e relasiona ho kazu akontesimentu iha Bidau Masaur, iha ne'ebé membru tránzitu hatais sivíl halo asaltu hasoru sidadaun na'in-rua ne'ebé deskonfia tanba problema hadau malu rai. No kazu refere daudaun ne'e virál loos iha média sosiál. Problema ne'e akontese tanba iha família rua ne'ebé antes ne'e iha ona problema kona-ba rai. Ho ida-ne'e mosu dezentendimentu entre família rua ne'e. No suspeitu ba kazu ne'e hanesan membru tránzitu ne'ebé altura ne'ebá hatais sivíl hodi bá halo asaltu. Kazu ida ne'ebé mak akontese iha Bidau Masaur. Envolve ita-nia tránzitu, membrus tránzitu ne'ebé maka halo asaltu iha Bidau Masaur. Dala ruma públiku sira mós kestiona maka'as. Ha'u hakarak atualiza katak primeiru kazu familiár kona-ba rai. Kazu familiár biin ho alin. Depois de akontesimentu ida-ne'e, iha ita hetan informasaun husi ita-nia komunidade sira. Ita haruka kedas ita-nia patrulla Cristo Rei tun kedas ba iha fatin ne'ebá, foti kedas sira ba iha Eskuadra Dom Aleixo, hodi halo identifikasaun, halo prosesu. I ohin ita koordena nafatin ho ita-nia prokuradór. Sira foti suspeitu sira ne'ebé mak ita haree virál iha vídeo ne'e. Ita foti sira halo investigasaun, i depois ita detein tanba la iha ema ida atu iha lei nia leten, hotu-hotu iha lei nia okos. Ne'ebé sé de'it maka komete krime, ita halo prosesu. Tantu polísia ne'ebé de'it ita halo prosesu tuir krime nian ne'ebé mak iha. Maske uza sivíl, tanba ne'e ita ko'alia kona-ba krime, asaun krime. Sé mak envolve asaun krime, ita tenke halo prosesu. Ha'u orienta ona ita-nia, ita hotu-hotu akompaña, haree vídeo, saida mak akontese terrenu. I ita-nia polísia sira iha ne'ebá, ne'ebé maka halo atuasaun, ita orienta ona ita-nia PROFOR sira para atu bele halo xamada urjente ba iha polísia ne'ebé mak iha terrenu, tanba servisu tenke servisu ho profisionál. Servisu para atu halo atendimentu di'ak ba públiku. Polísia kuandu iha ona, la mosu tan violénsia iha fatin akontesimentu. Maibé ida-ne'e komandu sei foti medidas, sei bolu, sei halo investiga, atu hatene loloos, i depois maka komandu sei foti medidas. Sin, ne'e responsabilidade pesoál. Tanba krime, ida-idak tenke responsabilidade ba ninia an rasik. Depois maka komandu haree prosesu ne'e hanusá, la'o hanusá. Agora daudaun foti sira halo investigasaun, depois ba detein. Ita detein ba suspeitu sira ne'ebé maka halo asaun krime. No problema ne'e hetan kedas atuasaun husi membru PNTL, no konsege lori suspeitu na'in-rua ba iha Eskuadra Dom Aleixo, hodi halo investigasaun ba krime ne'ebé mak sira komete iha Bidau Masaur to'o vítima hetan kanek. Enkuantu sidadaun ne'ebé halo krime ne'e sei prosesu tuir krime ne'ebé mak komete, tantu sidadaun sivíl no oknum membru polísia ne'e, tanba ema hotu iha lei nia okos. No sidadaun ne'e, Polísia Nasionál halo hela investigasaun ba kazu refere, nune'e bele prosesu tuir dalan legál ne'ebé iha. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.